Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji bái, añí beggúnore cúkuriya gorír, Allar cúkuriyar baade onora beggúnolla dua gorír. Ziín sóiyi Ruáingga nizor wotánolla, nizor koumolla, nizor báiyaindólla, nizor dinolla hámica mehénnot gorór, juddó jahad gorór. Onora báiyain beggúnor cúkuriya ar beggúnolla dua. Ar híyar baade yó báiyain, añára hodún aijjó golotor mazé kessú hotábattá loi golotor mazé tái giyé goi. Golot óiye de yían ki buli hoilé, añára Ruáingga ókkolottu zade honó lidar nái. Zibá Ruáinggar lidar asé, ibá zade Bangladecór zobinor mazé ziyólor bútore. Híba baade ar honó Ruáinggar lidar hoóde híba nái, Ruáinggar lidar boniyó nofaribó. Ar ze honíkka zodi héndilla nizoré nize Ruáinggar lidar boinné de zodi óile, híbaré zade Ruáinggar lidar manaiyó nozaibó. Kiyólla hoilé, yar agottú dóri aijja foijjonto zedún niki decór bútore, decór baáre Ruáingga koumor lidar buli hoiyar ói nizoré nize dabi gorér, tarár torfóttun Ruáingga koume ki bálai faiyé, ki burai faiyé, yían onorá mizanor mazé tulí diyaré maf do. Ze honíkka zodi héndilla zodi Ruáingga koumor ziín nizoré nize lidar boniyar ói lidar kualar, hítarar torfóttun ze honíkka Ruáingga koume fáida faiyé buli hoódde héndilla báiyain híine fáida, ki fáida faiyé de yían zade koumor muúntun dahái diyé. Añára zeéñtte zodi dekír aijja foijjonto óriya, añára honó ek kisímmottí Ruáingga koumor lidar boinné de híinottún añára burai baade añára bálai hoóde hían añára nófai, nódekí. Itará hámica añáráre age Bormár hókumot accíl Arkanor mazé. Hámica añáráre Bormá hókumotor gulamir mazé rakíbolla kucíc goijjíl. Hondúne añárár koumor lidar hoódde uwá híine. Toi Arkanottú zetór mazé Bormár hókumot tobó giyé goi, Mog zetór mazé aiccé, yá zade Mogor gulam banaibólla. Ódode añára Ruáinggar lidar ókkole zade kucíc gorér. Lekin Ruáinggar lidar ókkole kucíc uán nogorér de, Bormá hókumot ó ziín asé híin óilde zade añárar dóilla insán. Mog hoóde híba yó añárar dóilla insán. Añárattún din asé, Bormá hókumotot tiyadde Mogóttu zade din nái, hítara zade din sára, iman sára koum. Toi añárar fúañti Allah asé, añárar fúañti Allar Kuran asé, añárar fúañti kolma asé, añárar fúañti hár beggúlun asé. Híin beggúlun táki baade yó añára Ruáinggar lidar ókkolore zade, lidar ókkole zade híinoré zade ki goijjé? Allah asé de yían tarár bútore ekin adde biccác nái, Kuran asé de yían hítarattú zana asé montor, biccác nái de uwá, biccác nogoré de. Allah asé de híba yó zana asé, Kuran asé de yíano zana asé, musolman ókkolottu zade din asé de yíano zana asé, musolman ókkolottu zade nobi guzoijjé de nobi asé de yíano zana asé, beggúlun zana asé, lekin mana nái de uwá. Ar toi ene, toi mana nái, zana táki ar zodi mana no tákile zana yó honó ekkán ham nogoré. Hétolla añára Ruáinggar lidar ziín asé, iínottú zade imanor bicí komzuri. Imanor bicí komzuri. Ítarattú zodi aijja zodi imanor komzuri noóito, Bormá hókumot ó insán, Mog koum ó insán. Bormá hókumote kiyólla añáráre zulum gorí farer, Bormá hókumotor kiyólla añárattú gulami há forer, Mog koume kiyólla añáráre zulum gorí farer, Mog koumor gulami kiyólla añárattú gorá forer. Añára yó tarár dóilla insán, añárattú de beggúlun asé, hítarattú de nái. Toi añárar gún añára keéngorí gulamittún añára basiyar ói, gulami nogoríyar ói, ar uggúa koumoré añárar gulamir mazé rakíyar ói, añára keéngorí nizoré nize uggúa insán boni, powerful uggúa zade insán boniyar ói, Arkanor zobinor uggúa girós, keéngorí aijja zade girós boni tákiyum, yían cesta nogoré. Ítara hámica cesta goré de ki, añára gulamit tákiyum, añára gulami goríyum. Endilla gorí gorí aijja ho bosór óiye koum ibáre zade dorbodor gorí félaiye de Ruáingar elómdar ókkole ade Ruáingar lidar ókkole. Te hétolla hoóidde báiyain, añára tarár torfóttu burai baade bálai honó ek kisímma no fai. Hétolla añárár koumottú honó lidar nái, añára honó lidar no mani. Añára uggúa lidar mani zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi Bangladecór kemot asé, añárár lidar híba. Allaye zade híbar honó Bangladecór kemot, Bangladecór zobinor mazé honó zindigi bór honó híbar honó ziyólor mazé honó bon no rakíbo. Allar hókum zetodin asé hétodin táibo de bon. Incáallah korif ottú korif híba zade Allaye zade híbare hálas goríbar thaim aiccé, ottó óiye, thaimor fore incáallah híbare eri di félaibo. At faiyo né? Hétolla añárár lidar híba, añárár murubbi híba, añárár baf híba. Añáráttu ar honó murubbi, honó lidar nái. Buijjó né? Honó lidaror torfóttu añára bálai no fai burai baade. Te hétolla hoitó saidde báiyain, tuáñra aijja só, Bangladecór hálot só, zibá niki Ziaur Rahmanor fua Tarek Zia asé. Aijja ho bosór baade Bangladecór zobinor mazé théng diyé de, Bangladecór zobinor mazé aiccé de. Toi Bangladecór koume hondilla gorí estokbal gorér, hondilla kúci óiye, ar Bangladecór pablikor muúntun Tarek Ziaye hondilla hondilla zade boyan ókkol diyé. Onorá fúinno né? Onorá deikkó de no né báiyain? Toi añáráttun uggúa zade héndilla lidar Allaye añáráre no diyó, añára no faiyó, toi zibá añárálla diyé, ibá añárálla híra, añárálla johár, añárálla hár kessú Abu Ammar Jununi. Yíayo incáallah thaimor fore zedin niki Abu Ammar Jununi ziyólottú niyoliyaré baáir óibo. Hé tuáñra zedin niki Tarek Ziyaré zendilla gorí Bangladecór koume estokbal gorér, zendilla gorí kúci zahér gorér, héndilla gorí incáallah añárár lidar zodi Allar hókumor duara zodi algoi aiccé de zodi óile, añárár lidar incáallah héndilla gorí estokbal goríbo incáallah. Kiyólla híba héndilla gorí daháiye de. Héndilla gorí aró koumor dil loiye de, héndilla gorí aró koumor dua loiye de, héndilla gorí aró aijja Arkanor zobinor mazé powerful ola zade tonzim, hátiyari tonzim banai aró toiyar goijjé de. Óine, añárár hon lidare añáráre hín dahái faijje, hon lidare gorí faijje, hon lidare zade fura koumolla buli aró diyól háiye de asé, diyól hárer de asé. Ekmatro fura Ruáingga koumor bútottun lidar boniyaroi diyól hárer de híba honna Abu Ammar Jununi. Hétolla añárár lidar híba, añárár murubbi híba, añárár hár kessú híba Allah baade. Buijjó né? Ar añára honó lidar añára no sini, honó lidar no mani, hédin ya 2 din age MP Sumon bole Amerikattu, toi boyan ekka dalam aiyé de tuáñra fúinno de no né? Zedún Ruáingga lidar ókkol asé, hítarattú bana añára tonzimor nam mane dóitto mone no hoó. Zedún Ruáingga lidar asé, elómdar ókkol asé, hítarattún añára tonzimor ARSA Alikinor nam mane dóitto mone no hoó. Hítara nam mane dó no dóre honódin. Tuáñra gom gorí kéyal gorí saiyó. Zedún uggúa hotá Tunkin asé, Nisilen asé, Lezauddin asé, híyar baade zade, ar uggúa zade, giya hodiya, MP Sumon asé, híyar baade Daktor Wakaruddin to mori giyé goi, baade híba accíl, aró hítara lanta lanta aró bout asé ya, nizoré nize elómdar siyasotdar murubbi de ítar kuwala diya. Honó uggúa héndilla Ruáingga koumor lidar kuwala dino honódin añárár ARSA tonzimor nam dóijjil de asé né? Ar uggúa zibá Mahamud Nur, Malaysiar mazé, mane Arbisionor director. E Mahamud Nur hoó de íba zade koumolla bicí mate. Koumolla zorurotot fore de héndilla héndilla hotá ókkol hoó. Lekin hé Mahamud Nur uddúa zade añára tonzimor nam dóri no fare. Hé Mahamud Nur uddúa zade tonzimor nam dóriti zubanottún no niyole. Hétolla hoóidde báiyain, iín honódin decór bútore asé de híbar dóilla decór baár kúla asé de honódin ói no faribó. Toi buzí faijjó buli acá gorí báiyain.